Nú ætlum við aðeins að kíkja á hlutfallareikning. Hérna erum við þrjá fána, frábærlega vel teknaðir hjá mér náttúrulega, en það skiptir engu máli því að það eru ekki teikningarnar sem við áhuga hérna heldur hlutföllin. Og þetta eru sem sagt fánar Kanada, Chile og Finnlands. Og þeir eru í alvöru í þessum hlutföllum. Og við ætlum að byrja að skoða fána Kanada, við erum að finna hæð fána Kanada ef breiddin er 30. Breiddin er sem sagt þetta hérna og þetta er hæðin. Og ef að þetta er 30, hvað er þá hæðin? Það sem hlutfalli segir okkur, einn á móti tveimur, er að ef ég skipti þessi tvennt, og þetta eru tveir partar hérna, þá er einn svona partur, jafn stór óta hér, en hver partur hér er líka jafn stór óta hér, því að þetta er einn á móti tveimur, það þýðir þessi eini, er helmingurinn af þessu. Þannig ef að þetta er 30, þá lítur þetta að vera 15, þetta er líka 15 og þá hlýtur þetta líka að vera 15. Við skoðum setjum dæmið og breiddin af hæðin er 50. Ef að þetta er 50, að þá er þetta 50 og þetta líka 50. Nú er aðeins svona króta á ný. Þannig að alla leið hlýtur þá að vera 100 cm. En hvað gerist þegar hlutföllin verða leiðinlegri? Ég er ekkert alltaf með svona falleg hlutföll eins og einn á móti tveimur. Ef ég skoða þetta dæmi aftur hérna, finna breiddin ef hæðin er 50. Ef ég tek 50 og ég ætla að skipta lengdinni sem er 50 til þess að fá í eins marga part á hlutfalli segir til hérna einn part og svo margfalda ég með hinni. Og þá fæ ég 100. Þetta er skýrara þegar við fórum að skoða fána Chile. Findu hæð fána Chile ef breiddin er 12. Breiddin er 12, en af því þetta er 3 hér þá ætla ég að skipta þessi í þrennt. Þetta á vera 12. Ég ætla að skipta þessi í tvennt af því það er 2 hér. Þetta þýðir að 12, ef ég skipti því í þrennt, þá er þetta 4, 4 og 4. En þetta er líka 4 og þetta er líka 4. Því að hvert bil er jafn stórt, alveg sama hvort það er í breiddin eða í hæðinni. Og veist að þetta eru tvö sér tvö bil eru bæði 4, þá lít ég að fá út úr þessu 8. Gefum okkur þetta 7 cm. En hvað ef þetta eru tölur sem ég sé ekki svona fyrir mér? Þá ætla ég ekki aftur eins sem ég gerði á þann. Þá ger ég 12 deilt með tölunni sem ég átt að skipta 12 upp í. 3. Munið ég skipti þessu upp í 3 parta og fekk út 4. En þá ger ég bara deilt með 3, því það er hlutfallið, sinnum hlutfallið á hliðinni sem ég spyr 2. 12 deilt með 3 eru 4, 4 sinnum 2 eru 8. Ég fær rétt svar. Í fána Finnlands erum við með hlutfall sem eru bara hundleiðinleg og við erum með tölu sem gengur ekkert almenn upp í þetta heldur. Þá verðum við eiginlega að nota þess aðferð og nú notum við bara vasareikni. Deilt með, af því að þetta er breiddin sem er 1,2, þá deili ég með 18 því það er breiddin. Sinnum hliðin sem er spurtum sem er hæðin, út úr þessu fæ ég 0,73 metra. Þetta er alltaf auðveldara með einfaldara hlutföllin en við þurfum að kunna aðferð til þess að rekna hlutföll sem að eru flóknari heldur en við getum bara reknað í huganum eins og við sjáum hérna á fána Finnlands.